Khakchangmani khorang nai tongnai khajani takukte bukhuk song norokni bagai kaisa katal video tui phaio abo wngkha jara chini Tripura hao rubber phang kaiui tongnai tai rubber phang kaiui o rubber ni latex bai khlaiui scrap tai rubber sheet rok snambui tongnai norokni bagui kaisa kothoma kaham tamni hinba o jagao norok rubber butui no je sheet snamnani thangpruo je acid nango a acid norok hati ni simi paiui matu haike abo belai dam morok romni tabuk liter o 150 tai aboni slai kwbang rok bo wngui mano haike aboni bagui norok no tini kaisa ang belai klai khlai chwng nogo no abo hai rubber butui ni logi o sapuljaknai je sheet snamnani bagui je acid nango o acid no chwng nogo no puisa kisisa bai khe chwng snamnai mano abo ang norok no tini phunuknai abo wngkha abo hai norok jotono sai mano jami jami no chwng bahai khlai jami ni butui bai khlaiui acid snamnai romdi tabuk liter kaisa tui o jami size kotor ni hingka kai kaitam thaitam swk nangnai haike aboni butui no kaham ke liter kaisa tui o sebui jami butui kolom khlaiui abono sapului abono wngkha acid je tui bai jami ni butui je sapuljak abo mung ni simi no aro tai kubuni mungsa pono tai dalokna nangya abono no norok je jawa khaipruo rubber ni je butui no je latex no jawa khlaipruo acid rio o acid riyaui o je jami ni butui bai tui je sapuljak mix khlaijak abono norok o jawa khaipru ridi haike abo bo kahama khai bo jawa hamui thangnai emergency salchani salono o je sheet snamnani phereui mano tai pherefru bo belai kheno kaham ongo ekdom patla khlai bo phereui mano kono kisikya kahama wngnai haike norok obono tini ni bisingo norok khlai naidi tai norok amjaknani bagui puila amo hai kisisa khlaiui pokla o phano norok abo jami ni butui bai tui sapuljak je acid swnammani no abono kisisa khlaiui norok puila test khlaiui nai mano test khlaiui naimani pore aboni ulo norok o je jawa khlaithani o sapului norok sal brum brum no nijini nok ni jami bufang tongkha khe to belai no klai wngkha tai jami hatini phano paiui snamui mano abo wngkha acid je hatini paimani slai jami paiui tubui snamkha hingka khai teibo chini rango save wngnai aboni bagui no norok khlai naidi belai khe norok ni bagui rang save wngnai tai obo rang save wngnani kok simiya je jami ni butui chwng kaham ke yagrogo nangphano abo mungsa beranani kwrui tai kirinani kwrui abo jami ni butui to chwng nwngui si tongo chwng chaui si tongo haike abo chrai khonai ni yak chrai khonai rok no sabdan khai tonnani bo nangya belai kheno subida abono khatinani bagui bo chwng logi logi bo snammani sorbot abono bo chwng irui mano tai abono khatibo narwgui tonui mano haike norok bahai wngjakha norok o video no naiui test khlai naidi tai test khlai naimani pore norok chajak khadingkha khai comment khlai sadi tai share khlai di o video no jotoni thaniwo no jotono jahate o video naiui joto upokar manthun haike tini bagui aswk no paithak jora nai tongmani bagui belai belai kheno hambai।